Hello, mai ate pupu solo. Lengua ngau ka ukwe la uya. Hi Han. Yeah. Hello baby. Sam. Ala meu kau mai ini fala ngau praka king fakor ka waka. Ala mamao iyo. Ai oi siap pretty. O mo ma lufa ya ki oi. Lau kala le la ka kala ni ki oi. Mai oi. Ela na kala. Sa o sa ili se chulo la upe le dei. Ale ni mo. Wai. Bo wa chau lau lo fa moi moi. Iya se. Mai ki oi lo ka ua lo ko lua. Male anga la iyo. Bea le ni mo fa ki oi. Se ko popol le ai. Ku mai kia pai karia. Se no ke vai. Le fale ainga le ki fai mai ingi. O leo ki fa ngai oi. Falo mo mai oi. La wa o ka me ai ki ai. O le hoken. O le hoken. O le hacking. Wa ai me ai. O le broken. Wa ai mai ale o sila ai. E sa mo e sa mo. Ai Ula akua oi. Se ke popol le ai ke wa mai ka ua lo ko lua. Que popole le. Se no ke vai ke ai pe ke pelo. Que usau. Ngala ngusau. Ngusau ka ua ku ya ke oi le me ka o le lo famoni. Le lo fucking oi fai au ai le mo. O ai tu ya ke oi. Ha? Baby. Richie Hunty, I love you, fellow soul. I falcon. Yo wale. Awal kaping ngamal aku. Kalau wale kaping ngamal aku, yo ai po feme o ingin mi vale fai. Ele que me vale ane ye fai kau. Oi, singa aku kangangi ke feme me vale. Oi, ya fai kau se. Kalau mai, awal melo aku. Ale fa kali mel fai mai. Laku fai ngi fo mai tu. Ya va ver. Fefe ya Samuel wele koe o mai whane. Mai ngā usu ane la e o mo li babi au le kai nei whenga. A me lua kia suru o po e koe o mai whane. Hello, mo siam bobo. Samuel, o valo whango o iau e malo skei leo kau an yan mai. Whenga ia yan po a koa. O kala melo nguku, whenga ia. Han, o ue ave taxi. Engi ame taxi e anu koi ngale koi o mese ai. Ai man ko me le ale ko ngi lau le skala i le stand. E se lo poko pelo, pe yo makai mu. Venga ye, kalo mu, venga ye. Ah? Se fa oi pa si. Ole su mi pa si. Mo kupe ka se oi han, e me se pe. E se lo poko fa pele mai ya wa. Ora ki kiri fa penga kolu le vai aso e anu fevia. Vai yo le fa, vai ngolo polonga fa lo fa ngaulele. Koi kiki mai ni a ai le se susu fa susu e kan kalo le se kupe. Kira po fa po kiki ngai anu kupe lo ku. Venga ye. Ayo. Ore kiki le ke masa lo salo ai. Se ore kiki o kamal le usolo ki nga. Ore le mo mai dia. Ai ka mo fe avia. Ela mai dia. Vai solo mamiu. Que vai o pa ele fa nga le susu fa susu ele fa nga. Nga lo e ka fa me. O la fa wini ne fa penga ke ke. To kala na lo la fa wini ke ne penga an fa pe ayo ke. Apale pa o ka vale. O wala au mai no le se uso o Ikalia. E lua ko fa mo mole se e mai le pa o ka vale. E ave pa mo mai pa pechi. Ese un poco pelo maka fa le me wa miu. Ma ko polonga me foi fa yo ko ai so mo foi ko fa. Fai fa le lo fa ma le me ko ke lo fa ma fa le fa. Dikia. O ke le pe o ka ngaka ye ko inga singa ye. Ki ngam fa la ko nga e wa ai sina. Wai lo. Fai ko lo fa. Tawi. Ayo me le ko inga ngare. Alo le lei me o me le ko mo ke ti oi. E mama lama o ki ngai ngo o ya. Kimu la po wa be au. So e mai kupe. O feo. Le wo ai la para pole. Ai le fe ke sai. Ale ke sai me ke. Ah, vai wala polo, vai se vir emo. É que voar.
o pai e wa mi o e fai so Sawi. Le lau fai ape te oi. O kangakange i le ula Yesus. Le lau kau sa e le fa kinge nga kanga ni. E fa kwa mapunga kwa ku ya o ya meya. Le lau fa ki oi. E umar po kala menge. Sau le dress pa ke fungi le la sai ka. O le ke fa ya me se ke kai. Ke roi. O makua i kumua i angal makoya uli fia ya. O kong sao kau. Oma. Oi Sāmoa no fa le. Si va la nueva cambia, si va a ir más su alea ida. Malo sa mo no ki ya. Ale va a me que cambia no me ko que le. Que cambia fuera esa mujer, si va a esa mujer y fue la fan pa. Pero la cosa me viene lo que va, cambia fuera. Va me sa mo no le ko sa. Oi pensa mujer ya ya, si me ma go fuera que esa mujer me ma go esa mujer. Pa me ma go ya esa mujer. Ai ale anga yo de na, que go pa me au na so. Ia whekapa karo whanga kuri kufu wingan. Oi kalo fai asi, ba ko akere lo whanga. E me se ki la pua. Renga oi se ki nga o ese me ba pe nga o fai ka aka o ka ma. Alo kala ke oi, ke ngo fo le ya ka si la whanga. Ko fo e me asa mo le so o lo mo whanga. Ai so walo vai ni. Ia. Alo ve kom sa mo no fa ko sa ko mo. Mai mau pela whapera ngonga mai Samuelu e. Tai le lofa, tai le lofa. Fale ofo Samuelu le ofo te.